खाशियायानि बखा नों बायमा तंना हिनो खाशियानि मकलबो ननमा नायना हिनो जरा जरा तामंखा नेनि बागै खबर जाना नांखा शिरिक शिरिक बोया शिब शाफाइखा निनि शाखाय शागल फाइखा शिरिक शिरिक बोया शिब शाफाइखा निनि शाखाय शागल फाइखा Chamate resha ta khumte ya gobo mathia hajo oshara kane nang nai thamani mochang mani ani khano kobor khai kelang mani nini bagino ani shantu kodo Nini bagino, ani na thokma. Nini bagino, ani shantu kodo. Nini bagino, ani na thokma. Tirik tirik khabo tong thashanam kha nini gorono uncle thang kha tirik tirik khabo tong thashanam kha nini gorono uncle thang kha Shanai ang le kai torno no shimi norithu renai ani hamjang ma kaham kheto nai no shuribo nin bagai no khulumo nin bagai no Shanai ang le kai torno
yakiribo sengsani tomongo nang ano kobuide ham jangno fiya wanabo sengsani tomongo nang ano kibide thano Kafangni Lukuro Chini Obuku Sal Kodok Romboi Tinini O Sal Naisi Tongmani Asur Jorabo Jishono Hamjagai Siniwai Tongmano Tini Ajay Makatal Sakramen Yajakmani Bisiktai Motao Katal Ke Yakwe Siwai Chungbai Boitowo Tansa Unai Abuni Bagino Khaton Khaijake Chung Bono Lamsobok Sinimani Ketoino mechanai paiplaya lagmani bumu te jotoni bugra Jishu Kristoni khotoma kahamno khanawai nung bono yachakna khao chomka sadi Jishu Kristoni phurangnai rokno flaide naika te motani surima rokno manjagai de naika ao norok kubai Christian ke tongai mannani chubanai de Jubang Otok ketarno hangno pulubo bini fanbai nang supajak teng chini surima ketang tongpenai subrai Jishu Kristoni mungai apa nini sondari sajlani kairomung bising teike otoi phala ketarni fan happy sikten acai makatal sakramen yachak nairo Kristo haikeno ketini tanggai lagma ketalo horokno mani sikten apa sajla te kala ketani mungai de awya katai soitani bebak samung nangya samai rokno nang yakatai kade awya katai chukna hawate samsar sanam nai kuplai sakai torno nang poito deklai aw poito kayo Boni sondari sajla pola ketar nipan bai mampai sikli ketar merin hokti macaiga satok jaka cross kanta pujaka tuika te pok jaka morke hokrang hok ongkraka saltang ni salo ketui ni thangi baca baika kuplai sa pakai to ni yagrawo achoi tongnai te ketang te kutui rogno buja tui ma bagai oroni fainai o sondari nai sosubra Jishu Kristo no nang poito deklai au poito klayo na jamatia pangono baptisma rebo apa sajla tevula ketali mungai amin Shirik shamani kanao ambo ham jagmani marinini mukulo nukjago Ruinai di
waisha manana kubui ham jangma rwoi nai dinang nini khano waisha manana kubui ham jangma nayani ham jangma kubui ham jangma manke shuribo angbo kai tolno nang hai borong no manto shuribo nin bagai no khulamo nin bagai no Shanai ang le kai torno Khorang nini khna wuino ang kong borchama shamo no no ma nei no emang mok thang ang ma khorang nini khna uino angku berjama shamo no no mane no imang muthang ma Bishela yo thango fayo no no nai tuma tabuk she malai shewo nung baya la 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 bishilai thango phayo no no nai tuma tabuk she malai shewo nung baya she malai shiwo nung bayang khorang nini khna wuino ang kong borchama shamo no no ma nei no emang mok thang ang ma khorang nini khna wuino ang ku berjama shamo no no ma nei no emang mok thang ma Shang no no ma ham ja gui thang na nung no ani pui la nung no ani pai tha oh lang ma tong shang no no ma ham ja gui thang na nung no ani pui la nung no ani pai tha nung no ani pui la nung no pai tha khorang nini khna uino angku berjama shamo no no ma nei no imang muthang ma khorang nini khna wuino ang kong borchama